Say you go vex. Na wetin make I come. I no, Ah, wait now. Ah, you wan go fight her? You wan go beat her? I no wan see her at all. I no wan see her. No, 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 you go like that now. Why you just see this? She tell me say she be virgin. Ah. I don dey happy. I dey shake waist. I say, oh boy, God don do am o. Now I come dey tell this girl, oh, how far na, mo run the matter na, you know, as a man na, you need to go wetin, you know, you want to feel yourself. Okay. I come tell her say mo go for the thing o. Na I come go take things upon things, you know. You take things. Because I need to dey on pressure, don take puka puka. To follow this girl wey tell you say she be virgin. I don dey on things, pressure, Wow. 6 hours. I don dey on pressure. Now I come go. Only for me to find out as I dey enter, the girl just sleep off. Ah. No even get, I just dey, I dey do, I no dey even sweat. I don do, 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 tire for like 5 hours. The girl just dey sleep like say I no dey even do anything. What's up, my people? It's your boy Steven Blinks, musically known as Boy Ferrite. Thank you to all of you that have been commenting, sharing our videos. We really appreciate. Thank you very much. Like, your comments are actually helping us in a very big way. Keep your comments coming. Keep your advice coming. We really appreciate. With me here is this beautiful lady. Please tell my audience your name. Favor. Favor. Okay, Favor here came to me and, oh man, all this relationship something. Relationship. If you know you are not ready for relationship, please stay away from relationship. Relationship is actually beautiful and it can also be dangerous when you are actually in it in the wrong time. Yeah, that is like doing the right thing in the wrong time. It can actually be dangerous for you. So please, if you are not ready for it, please stay away from it. But regardless, we are going to proceed to what the matter, the issue on ground is. So, Favor, without wasting much of our time, you don already tell me the story, eh? But I want my audience to understand. So, just explain to my audience what you actually told me. So, wetin be the problem? Okay, my boyfriend. Please speak out. Since, okay, the day since when my boyfriend started, we started dating. Yeah. My boyfriend, like, because of he asked me something, I gave it to him. Since the day me and him did something now, my boyfriend don want to go and talk to me. If you even see me on the road, sef, he used to shout at me. Uh-uh. So wait, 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 wait. What you are making me to understand is, like, a guy you have been dating, he asked you something. What did he ask you? He told me that, like, we should do something. Okay. Do something. Do something like how? Okay. Be plain to my audience. He told me that, okay, we should have sex. I thought, okay, okay. So, and as I gave him now, since that day now, he just started avoiding me. He started avoiding you after the whole thing, after going down with him. Yes. Ah, ah, why now? I don't really know. Even his number sef, I don't even know whether he changed it, abi he blocked me. I can't even go through calling him. But like, is he like telling you to stay away from him? Have you tried talking to him? I've tried, but no way. It's even more than you would say that I should even stay away. It's too big the way he's to say it. That I should not even near him. That I should not even look at him sef. Uh-uh. That he don't want to see me. That is after giving him what he wants. That after going down with him. Oh. Yes. No, now. Or did you offend him after that day? No. Just after that particular day, you guys did something. He snubbed you. He started snubbing you. Yes. Hey, wahala. Okay, so what do you want us to do for you? I just want people should call him. Then I want to talk to him. Let me beg him if I did anything wrong to him. That is, I just want people to call him, let him come. Okay, so he can actually explain himself. Why will he, like, why will he actually do it like this sef? Women, guys, eh, hey, wahala. That is what I was actually saying. That if you're not ready for a relationship, please stay away from it. It can be sweet and it can also be bitter. It's a bittersweet something. Please. So now you want us to call him so he can actually explain himself or what? Because Yes. you, according to what you said, is you tried confronting him and he's like saying you should stay away from him, giving you attitude and all that. Yes. Ha, wahala. Okay. Oh. Actually, let's just hope that you've not offended this guy in any way. Let's just hope that after, like, it's just because of that particular day, like, after that particular day, he started snubbing you, because there might be something under. Maybe you must have done something knowingly or unknowingly to him. But we never can tell. We just need to call him and hear his own part of the story. At least he actually owes you an explanation to this. Cannot just leave you after going down with you. No, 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 no. It's not done that way. And from what I can see, say you are even a quiet person, very calm. You just like say you no fit hot fly. I dey even put the mic for your mouth, say you no fit talk out. Anyhow, sha, it's all good. My audience, you've heard her story. So what is going to happen is that we are going to call this boyfriend of hers. For how long did you guys date? Like 6 months now. 6 months? Ah ah. 6 months is, I don't want to say just 6 months o, because, oh man, we never can tell time, eh? Nobody knows how time operates. But anyhow, sha, it's all good. Let's just call this particular guy to this platform and hear his own part of the story. Stay with us as we embark on this journey. See you in the next part. Let's go there. So, bro, I actually called you out because of that lady. As you can see her over there. Which lady? See her there now. Ta! Come, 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 come. See her. Why you dey shout ta? You no know her? I no wan see that girl. Na because of this girl you call me. Abeg, abeg. I know say you go vex. Na wetin make I come. Ah, wait now. Ah, you wan go fight her? You wan go beat her? I no wan see her at all. I no wan see her. No, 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 you go like that now. Why you just see this? Wetin this girl do you wey you wan go beat her? No be your girlfriend be this? Come, you come dey go tell her wetin I tell you. I say I no wan date you too. You no dey hear. But wait, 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 wetin she do you now? Eh? Wetin she do you wey be say you just see her, you wan attack her? This girl wey you no even, she look like somebody wey no even fit hot fly. Wetin she do you? Wetin she do you, oga? Come, abeg, abeg. We need to dey together, abeg. Eh? When this one no be something wey we go dey shout, make people no go hear wetin dey happen. If people wan hear, make dem hear o. No be lie. Make dem hear. Because as I dey, I dey see. I no get time. Na because of this girl you call me. I wan go back to my work now. I wan go to my work. Oga, oga, there is a matter on ground o. There is a matter on ground, and we need to settle this matter. Ah ah, I even go outside here to come carry you. Make no be like say make you no go see her come dey vex. You still see her, you wan attack her, you wan climb on top her head. This girl wey you know, wey dey like somebody wey no fit hot fly. I no want her. You no want her? Okay, okay, fine. Favour, na your boyfriend be this? Yes. Shey na your girlfriend be this? Na before na, she no be my girlfriend again. Which one be na before? Which one be na before? Eh, na my girlfriend. Me, I no wan talk o. I no wan talk. I don hear everything wey happen o. I don hear everything wey happen. And if na wetin I hear now, if na that thing na im really happen, then you are a bad man. Why e be say you go date girl, you and girl don dey date for 6 months, then the day wey you get wetin you want, as you just finish sleep with her finish, you run leave her, you abandon her, you. Oh, na wetin she tell you? Ah ah. Na wetin, wait, no be wetin happen. Na wetin you tell her? Wait, no be wetin happen be that. Okay, if there's something else, tell me. What I date this girl for 6 months, 6 months, eh? No be even that 6 months o. Out of the 6 months, 5 months na I carry dey spin this girl, dey tell her she dey fall for me, she no wan gree. Okay, like that one no be the thing sef. She tell me say she be virgin. Ah. I don dey happy, I dey shake waist, I say, oh boy, God don do am o. Now I come dey tell this girl, oh, how far na, make we run the matter na, you know, as a man na, you need to go wetin, you know, you want to feel yourself. Okay. I come tell her say make we go for the thing o. Na im I come go take things upon things, you know. You take things. Because I need to dey on pressure, don take puka puka. To follow this girl wey tell you say she be virgin. I don dey on things, pressure. Wow. 6 hours. I don dey on pressure. Na I come go. Only for me to find out as I dey enter, the girl just sleep off. Ah. No even get, I just dey, I dey do, na me dey even sweat. I don do, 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 tire for like 5 hours. The girl just dey sleep like say I no dey even do anything. Na from there. This girl? Wait, na another girl you dey talk about, abi na this girl? Na she na, I just go baff comot. Na since that day na I break up with her. I no wan see her. Wait, wait, wait. Hey God, wahala. Eh? Wait, so na your pain be that? At least I dey do something. Even neighbor sef suppose come knock the door, knock the door, say, ah, wetin dey happen? Yes, na. Because you say you be don do things, you don take things upon things. Then now you come dey wipe her, she dey sleep off. You come dey as na me wan kill myself. Ah ah, na sleeping pill na you take. Hey God, wahala. Wait, wetin you dey talk? What is he saying? You dey hear wetin he dey talk? Wetin he dey talk na true? No, but that time I was a virgin o. I was a virgin that time. Which one be that time? You were a virgin that time. You no tell me say dem don spoil you since. Say your this thing dey like gutter. You be virgin na person use pressure dey wipe you, you dey sleep. Which kind relaxing virgin you be? No, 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 no. Explain now, explain. How you take be virgin? Virgin on a norms, if they dey wipe virgin, virgin go dey cry, dey shout. I say she no dey make noise. Please, mommy o, daddy o. You no make noise. You even sleep off. That is the thing too sweet you. As a virgin that you are. Wow. See, really? Just tell these girls I no need her again. Okay, no, no, no. If you come, if you come, if you come my house, bro, nah, bro, calm down. I go, thank God I don buy new machete just for you. I go cut you, cut your neck. Na so your pain drive you reach. You don even buy machete. Hey, Oga, You know how much I spend? This matter no reach like that. More than 2 million for this girl. Ta! Ta! You dey whine me. Where you go? Where you wan spend 2 million enter this girl body? Na she come outside like why? Na you never plait her hair. You know, I no dey go like that. We don break up now. Na make she plan. Which one be una don break up? Which one be una don break up? Ghana weaving na I been do. Ghana weaving na 2 million dem use do am. Oga no dey go whine. I don talk my own. You go, you sef, girl tell you say she be virgin. You go take things upon things. I dey on things on things. Now you follow use things on things. They come follow virgin. Virgin dey sleep. Ah ah. God o. Wetin we dey see for this internet? I no wan see you for my compound. If I see you. No, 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 no. Okay, forget the fact that I'm laughing. I know say me, I dey actually dey laugh a lot. More especially if I dey hear these kind things, e get the way e dey sound for my ear. You know, e dey so funny and e dey so anyhow. But bro, calm down now. That one no be reason enough for you to break up with this girl. At least it's a first encounter. Na your first encounter be that. You just encounter. Even ashawo sef dey tight. This one just dey like ororo. Ah ah. Which kind thing be that? That, oh, hey, wahala. I no dey gree. So na that, hey God. Nothing dey there. Favour, Favour, wetin you get to talk about this matter? Did you sleep? Like when he was wiping, you were sleeping? I was not sleeping, no. You were not sleeping. Ah ah. So me now I dey lie. Then you are trying to say he's lying. No. He said you slept off. No. You did not sleep. So what were you doing? I was just lying down. You were just lying. No, no, only. Na me dey turn to relaxing pillow. You dey turn me to relaxing pillow. No worry. But bro, she dey say she no sleep. You say she sleep. Person just dey sleep like this, lifeless, just open leg like this, dey sleep. You dey wipe, she sleep. I just dey kpak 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 kpak. I don tire. Ah, you sef, you just carry wiping put for head. Na because you carry the thing put for head, na make dem fall your hand like that. But bro, no be something wey be say you go use vex na. At least she no cheat on you, nothing, nothing. She never even give you any bad attitude. Forget for this our present economy. Girl stress you for 5 months before una start date. Make you know say that girl no be girl wey go dey follow follow men around. All that time she just dey follow other boys dey do do the thing. The thing don wide, don open like. Okay, na your pain be that. I no want God, no, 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 no. If na this girl you wan, because of this girl you wan call me, e go be say I go arrest you, arrest everybody wey dey follow you. See, I don tell, if na because of You wan arrest me because of I don tell you. No, no, bro. If you love your life, no ever call me for your phone. See, I wan go back to work. I no ready for all these things wey you dey talk. No, calm down now. Calm down now. Calm down. If how, okay, ma tell you something. Eh? Camera dey there dey video you since. You sef, off that camera before I meet you for that place now. Okay, I know say you dey aware of this camera since. Which Bro, eh? If you break up with this girl because of that one night encounter, then I know you no break up for good reason o. I no go lie you. People dey break up with their girlfriend because maybe the girlfriend cheat on them, or maybe one or two spiritual matters, or maybe the girlfriend too stubborn, she no dey hear word. This one, this girl even dey very quiet. She even come meet person to make this relationship work. You, because of say you dey wipe her, she dey sleep. Eh? If you wipe her, she sleep, wake her, tell her say, "Babe, babe, act." If na for una to act the thing. When I don tire, na I go wake her up. I don do tire. Okay, you don do tire, so na im make you be no fit wake her up. But you sef, even if the thing no dey, you for just, for the sake of to cheer, na im make dem dey cheer people up. When people dey do sports, dem dey cheer them up, dey clap for them, e dey give them ginger. At least you for just cheer am, you for just dey awake to cheer am up. See, babe, yes. But I no wan, abeg, I no wan spoil people children for online. Hi God, wahala. You sef, you just dey. You sef dey form odogu. You sef dey form odogu. Then who wan come gree for who now? Now, shey you don see? Only one day, him tire, him tire. Don see the matter. When you for become the chorus leader. She just dey on her own. Make she dey on her own. No, no, e never reach like that. E never reach like that. Forget about the fact say I dey use this thing dey catch cruise o, but bro, I dey see, I dey talk to you as a fellow guy, man. Eh? This thing no be reason enough for you to break up. If you like am, make you date her na. No dey come dey advise me. So date her, date her, make you feel wetin I feel. Date her. Me no want her again. Favour, you dey hear wetin your guy dey talk? Shey you dey hear? Now you don know the reason why him dey give you all this attitude. Shey na the reason you be dey look for, reason why him dey give you attitude na? Abi? Now you don hear am now. So what is your own take? Him say he no want again o. I dey try talk to am sef, make him just reason with me as a guy. Because me, I no see say that one na reason for you to break up with your girl just like that. At least give her time and space. Everything na time. You fit even work on am, make she start to dey cry out if you want. You want make she dey scream your name. Welcome. Since you wan feel like Odogwu on top wiping matters. I be computer wey go fix am na. I come work on am. Shey you say you don use 2 million, you don spend up to 2 million for her head. Why you no use the 2 million activate the button, screaming button for her body, make she start to dey scream? She don finish my money. Wetin I wan carry motivator again? Oh, na only 2 million na im dey. Oh, wahala. My audience, what do you have to say about this matter? Because I'm trying my best, but it seems everything is not going as planned. This guy here, he has made up his mind. Said he cannot actually continue with the relationship. This matter is even so, it's too funny sef. God, the matter dey funny me. I no go lie you, bro. So what you are saying is that you cannot continue with this relationship. Is that what you are saying? Yes o, yes. Ah, bro, please, eh. My audience, what do you have to say? Just drop a word of advice for the both of them. According, see, my only advice for you is that just don't let this get to you, eh? Make e no break your heart, eh? You dey hear o? At least you no cheat on am. E no catch you say you cheat on am. At least you no do any bad thing. No be because of stubbornness, na because of that particular thing. So no use am even bother yourself. Just go and live your life, eh? If na for you to get another man go come find you, eh? You are a beautiful lady. Shey you dey get, eh? But as for you, bro, after this camera, me and you go still talk. I will still try my best. Since I no fit convince you for camera, I will convince you. I will try my best whether I will fit convince you behind cameras. My audience, what do you have to say to them? Please, just drop a word of advice for the both of them. Thank you very much for following us.